lisaks tagaliinis Gert Torbek, Sven Kaldre, võistkonna kapten Indrek Kajupank ja keskmängija kohal siis ameeriklane Devonta Upson. Ja tänased kohtunikud ka kiirelt teieni Toome, vanem kohtunik Aare Alliko ja lisaks veel Jaanek Saluse ja Toomas Kiis, komissari rollis täna Hillar Koitla. Ja TTÜ siit esimese rünnaku saab ja Metsalu kaudu sealt korvi alt nüüd hakatakse lahendama. Gert Torbek tema peal ja Torbek ei ole seal kõige lihtsam vastane ilmselt, kuna on harjunud oma karjääri jooksul neid suuremaid pikemaid mängijaid seal takistama, aga seekord Metsalu sealt punktid parema käega kirja paneb. Nii et TTÜ siis 2-0 koduväljakul seda kohtumist juhtima läinud. Kävin seal head survet Kresslerile on andmas. Saab pallile käe vahele, aga Rapla saab siis külja audist mängu jätkata. Ja turniiri tabelis siis ka, olgu ära öeldud, TTÜ hetkel 7. kohal ühe võidu 5 kaotusega ja Rapla siis kolmas. Neil kirjas 4 võitu ja 3 kaotus sinna juurde. Ja Raadik saab siit Kajupanga vastu esimese vea, nii et Rapla meeskonna kapten, kes siis liitub ka koondise tsükliks Eesti korvpallikoondisega vabaviske joonel. Ja 2-1 rünnak, nii et Kajupank paneb siit ka vabaviske ära ja Rapla omakorda nüüd juhtohjad on haaranud. Metsalu taas palliga, Olmre tuleb üles, käest kätte mängib. Ja nüüd käbinile taas pall välja Raadikule, Raadik ekstra sööt edasi Kiisile ja Kiis paneb kolmes ära ja Levi Martin Kiis, nii vähe kui ta neid mänge siin on seni pidanud, siis on näidanud, et ka kolmes tagant on mehel päris korralik viske käsi olemas, nii et Upson kindlasti seal uinuma ei saa jääda ja kahekesi nüüd TTÜ mängijad hästi lähevad Kresslerile peale, aga siit Kiisist pall auti läheb, nii et Rapla siis taas küll jaudist palli mängu on panemas. Kressler kohe Upsoniga seal pick and roll ei kasuta Kressler katet, Kajupank edasi nurka Kaldrele ja siin TTÜ mehed nüüd vahetavad tagasi, käbin oli küll korraks jäänud Kajupanga peal, aga suutsid TTÜ mängijad selle ebavõrdse vahetse tagasi vahetada ja Sten Olbre võtab oo üles ja Kaldre on seal selle vastu võimetu ja 2 punkti veel TTÜ-le siit juurde tuleb, kui 7-3 on numbrit tablool kodumeeskonna poolelt vaadatuna. Aldre ja Olbre nüüd teisel pool tema peal omakorda. Pikalt pall nüüd Kaldre käes. Kressler ei võta sealt kohe viset, ootab Upsoni katte seekord ära. Ja sööd Kajupangale on ebatäpne, nii et siit palli kaotus Raplale. Ja tundub, et Aivar Kuusmaal ei jää siit ka midagi muud üle, kui esimene minutiline pilk üle saali lasta. Siis ega siin vabu iste kohti enam väga ei olegi, aga inimesed saavad siin üleval ka seista. Võibolla sealt ongi parem vaade mängul igatahes ja selline korralik õhkond on siin saalis ja Kiis paneb ka veel ühe käega ülevalt alla, nii et aina paremaks siin saab minna. Ja täna siis ka Kalev Kraamo on VTB sarjas taas mängus ja kaugel Nizhny Novgorodis mängitakse ja Gert Torbek siit leiab Upsoni, Upson paneb vastu siit praegu ja Raadik seal veidi postrile jääb igatahes. Mõlemalt pooled nüüd siit ilusaid sooritusi. Kalev Kraamo siis kolmanda veerandaja keskel Nizhny Novgorodi vastu numbritega 38-62 on tagaajaja rollis. Aga tuleme tagasi siia meie mängu juurde. Raplalt hea kahekesi peale minek pick and roll kaitses ja kuna tuleb pooleks pall ja tundub, et ka nool näitab Rapla poole, siis siit Rapla saab palli valdamisõiguse tagasi. Ja Gert Torbek palli mängu panemas. Endiselt käbin Kressleri peal. Käbin on sel hooajal päris hästi vastaste mängujuhtidele survet annud ja lisaks sellele, et mees ka jalgadest hästi kaitses liigub, siis sarnaselt Martin Torbekule, kui sellise võrduse võib tuua, suudab käbin samal ajal ka kätega päris ilusti kaitses tööd teha. Olmre! Metsalul ja Rapla on nüüd päris agressiivseks kaitses läinud ja TTÜ mängijad kohe hädas ja kiir rünnakust Kaldre. Seda korvi küll ära ei pane siin veidi. Norman Käbinil oli õnne, et Kaldre selle võimaluse kasutamata jättis, aga 2 vabaviset siit igatahes tuleb. Ja Sven Kaldre siis saab minna vabaviske joonele. Sel hooajal 6 mänguga Eesti liigas Kaldre vabavisked 14-10, mis teeb protsendiks 71,4, nii et Kaldrelt siit oma meeskonnale punktilisa peaks tulema. Kaldre ka siis juba pikalt siin Rapla meeskonnas on mänginud
kui vahepeal on väiksed sutsakad olnud Hispaania esiliigasse ja Saksamaa regionaalliigasse, siis Kaldred võib küll juba selliseks põliseks Rapla mängumeheks lugeda. Ja siit 2-2 tuleb Kaldrelt ja numbrit tabloo siis 9-7 kodumeeskonna poolelt vaadatuna ja peatreener Rait Käbinilt teetü poolelt siis ka esimene vahetus tänases kohtumises, kui Olmre asemel viilub väljakule. Kajupank astub sealt välja, Käbin hästi kahe mängija vahet nüüd lipsab läbi, leitakse ka värskelt väljakule tulnud Sander Viilub, kelle esimene vise täna läheb mööda, aga Käbin saab ise sealt ründe lauapalli ja nüüd tühjal äärel pikken rolli Kiissiga mängitakse. Käbin pikalt palliga nurgas taas, Viilub täiesti vaba ja jääb ka see vise lühikseks, aga Käbin on taas see mees, kes võib öelda, et väljaku kõige lühema mängijana on ründe lauas. Ja praegu ja Rapla pikad ikkagi pikken rollist astuvad välja korralikult ja Käbin võib öelda, on päris ilusti selle läbi lugenud ja siit teist kordselt juba üritas siis kahe Rapla kaitse vast vahelt läbi lipsata ja seekord siis Rapla mängijad vea hinnaga teda takistasid. Viilub, Kiis. Ja seal palli kaotus on lähedal ja saabki Rapla meeskond palli kätte ja nüüd juba kiirrünnakus tullakse. Kressler. Kajupank seal oli korraks vaba, aga söötu sinna ei tulnud. Nurgast Kaldre võtab kolmese. See läheb mööda ja ameeriklane korjab siit lauapalli ja Tettü noor mängujuht Käbin nüüd veidi rahustab. Kaks pikka üles ja Kiisile see pall läheb. Viilub käest kätte. Uuesti Käbinile. Ja sealt Kressler 1-1 Käbin nüüd ette võtab. Väike kehakontakt oli, aga sealt kohtuniku vilet ei järgnenud. Ja hoopis Käbin teeb siit omakorda vea. Ja Käbinile see juba teiseks isiklikuks ka, nii et Käbin peab siin nüüd küll vigadega veidi ettevaatlik olema. Kui TTÜ-l kolm võistkondliku viga, siis on tablool kirjas, nii et ühe vea võib TTÜ endale veel lubada. Raplal siis vaid seni üks viga tehtud. Ja Kressler taas mängu jõi koha peal. Kaldre tuleb pallile vastu. Tagasi Kresslerile. Siedins nüüd otsitakse korvi alla hoopis. Üles läheb sööt Torbekule. Kajupank, Metsalu tema peal. Need mehed ka Raplas on koos oma vahel mänginud. Ja üksteist peaks päris hästi tundma. Metsalule siit viga igatahes tuleb. See on Metsalule isiklikult esimene, aga jah, nüüd siis ülikooli meeskonnal on võistkondlikud vead täis, nii et iga järgnev TTÜ viga tähendab Rapla meeskonnale vaba viskeid, kui Kajupank paneb siit keskpositsiooni viske ära, nii et viigi numbrid siis tablool 9-9, kui 5 minutit esimest veerand aega mängida. Metsalu ja nüüd Metsalu jõuga lõpuni välja oma tugevama vasaku käega sealt lõpetab ja viib siis taas TTÜ kahega ette. Metsalu siis Leedust peetud Baltiliga mängus põlve kerge paugu sai ja kui Kajupank võtab siit kolmese, see läheb mööda, Kiis võtab lauapalli ja siin on siis ka näha, et Metsalul on põlve ümber kerge teip pandud, aga tundub, et see vigastus ikkagi mängimist ei sega. Ja Kiis küsib nüüd Siedintsi vastu korvi alla palli ja selges mäng võibolla ei ole Kiisi kõige tugevam külg, aga hetkel pall ikkagi jääb TTÜ-le, Viilub. Ja saab Kaldre taas nüüd käe vahele ja see peaks juba üsna mitmes vahetõige täna olema Sven Kaldrele. Ja siit kiirrünnakust veel 2 punkti tuleb ka juurde, nii et on üsna pingeliselt see kohtumine täna siin TTÜ spordihoones alanud ja taas siis viigi numbrid on tablool. Viilub. Ja nüüd 8 sekundit rünnata. TTÜ peab vaikselt hakkama lahendust otsima. Kiis taas palliga selgees. Ja nüüd ikkagi suudab ennast piisavalt hästi sealt viskele mängida ja parema käega 2 punkti oma meeskonnal juurde toob, olgu et Siedint päris hästi tegelikult seal survet korveal oli andmas. Torbek nüüd Siedint siga pikka rolli mängi ja sealt TTÜ-l selgelt nõrgemalt äärelt abi jäi hiljaks, kuna ameeriklane Kiis pikka rollist välja astus ja seal nii-öelda korvialuses toonis Siedintsil ülekaal ka tekkis tänu sellele. Viilub. Käbin ja Raadikuga sealt pikken rolli üritatakse mängida. Raadik viskel ei lähe, lükkab välja Viilupile, edasi veel Käbinile. Käbin võtab kolmese
See läheb mööda ja Kressler laua palli, aga kohe Ameeriklane sealt palliga kaotab ja omakorda nüüd Käbin kaotab selle palli, nii et siin mõlemale meeskonnale järjest palli kaotusi. Ja lõpeb siis asi sellega, et Kiis paneb Kressleri viskele käe peale, aga pall ikkagi jääb Raplale ja seekord siis on Raike Huulja, kes Balti liigas tegi vägagi sümpaatse mängu neljapäeval Leedus. Lisaks tuleb Tõnis Peil väljakule ja Rapla meeskonnale siis mängujuhi vahetus, kui noor Gregor Ilves sekkub Kressleri asemel mängu. Nii et vaatame, kuidas need vahetused mõlema mõiskonna mängule mõjuma hakkavad. Ja Gruziin Mašulja siis ka siin teeti rünnakut üles võtmas. Metsalu. Ja Rapla endiselt jätkab samamoodi, et Piker rollis siis astub pikem mees välja. Ja vaatame, kas Teetü suudab selle nüüd kuidagi ära kasutada. Peil. Ja seal Kajupank on hästi survet andmas, aga Ilves seal võibolla magab selle söödu veidi maha. Olmre võtab kolmese ja Olmre kolmene läheb, nii et Mašulja saab siit kirja resultatiivse söödu ja Teetü siis omakorda kolmega ette. 2,5 minutit esimese veerandaja lõpuni Ilves. Ja Ilves seal nüüd üritab Mašuljat ette võtta, aga praegu vähemalt Gruziini algadest on korralikult liikumas. Kaldre ja läheb hästi nüüd Kiisi vastu, poeb sealt läbi ja saab korvi alt päris heale viskele, aga paneb selle siiski sealt mööda. Ja Mašulja taas palliga, mees, kes siis on erinevaid noorte koondiseid Gruusia eest esindanud. Olmre võtab keskpositsiooni viske, see läheb mööda ja Gert Torbek korjab kaitse lauapalli. Ja Aivar Kuusma siis on noort Ilvest üritanud sel hooajal rotatsiooni sisse mängida ja on tegelikult noormees päris palju minuteid siin hooaja alguses saanud. Ja eks need esitused on olnud sellised kõikuvad üles alla. Olmre ja võtab sealt Kajupanga ette ja Indrek Kajupank teeb vea ära, aga Raplal vigadega probleeme ei ole see võistkondlikult siis alles teiseks võistkondlikuks veaks. Ja tundubki, et Kajupank on mõlemad need vead Rapla poolelt täna teinud. Aga jah, Rapla võib siis julgelt kaks ühest viga endale veel lubada. Ja veel vahetusi Rapla poolelt kaks. Gustas Põldoja ja Levi Martin Kiis. Ja Rapla siis omakorda Nolan Kressler, Gert Torbek, Gustas Põldoja ja korvi all ameeriklane Devonta Abson ja lätlane Maris Zedins. Ja Teetü saab siit esimese rünnaku endale. Ja Olmre nüüd palliga Pajumets alla Raadikule ja Põldoja tema peal. Ja Raadik läheb sealt kohega viskele. Vastas siis Gustas Põldoja, kes eelmisel hooajal lõi kaasa veel Saku esiliigas. Ja tuli seal Tartu Estiku meeskonnaga hõbedale. Ja nüüd Raadiku vastu siit teise veerandaja esimese vea ära teeb. Ja kuna viga oli viskel sooritatud, siis Raadik saab siit kahte vabaviset viskama minna ja Raadik on väga hea vabaviskaja eelkõige pikamängija kohta sel hooajal enne tänast 29-28, nii et 96,6%, nii et tagamängijad tehke järgi. Ja paneb siit Raadik külma kõhuga ka need kaks kirja ja Teetü eduseis siis suureneb 8 punktile. Abson. Torbek. Ja Kressler sealt ja tulebki, tundub tagasi mäng Raplale. Ja Kuusma ei ole nüüd absoluutselt ameeriklase tegutsemisega rahul, võtab ta kohe välja, kui ligi 0,5 minutit on meil teist veerandaga mängitud. Ja Kristjan Voolaid siis, kes pikalt põlvevigastusega kimpus oli, tuleb siis täna esmakordselt väljakule. Ja noor Käbin siis Teetü rünnakut taas üles võtmas. Olmre, Põldoja tema peal. Kiis nüüd korvi alla kohe. Võetakse värsket väljakule tulnud Voolaid seal ette ja võetakse hästi ette, kuna Kiis paneb tegelikult võib öelda üsna raske viske ära. Siit kordusest on seda ka näha. Vasakult poolt parema käega kuidagi selle sisse surab ja saab Voolaiult ka veel vea kätte. Nii et siit 2-1 rünnaku võimalus siis kodumeeskonnale. Nii et Teetü on nüüd ikkagi korraliku edu sisse saanud, kui 26-15 seda mängu ollakse juhtimas. Gert Torbek. Koondise kandidaadid Torbek ja Olmre nüüd oma vahel. Ja pikalt on nüüd Torbeku käes pall. Kressler.
8 sekundit rünnata ja pikem mees Raadik on seal peale jäänud. Kressler mängib ennast ka päris hästi viskele, aga vise läheb siiski mööda ja Käbin juba põldoja vastu tulemas ja veel võtab sealt Käbin ette ja taas 2+1 rünnak, nii et Aivar Kuusmal tundub ei jää siit taas midagi muud üle, kui ikkagi vahepeal ka viiginumbrid on tablool olnud, aga sisuliselt Rapla oli eduseisus vaid mängu alguses, kui 3-2 seis oli. Käbinil siit ka veel vabavise kasutada. Sellel mees eksib, Kiis on hästi ründe lauas. Ja Lätlane Zedins nüüd väga targalt tegutsedes selle palli sealt rõnga pealt määrustele vastavalt ära lööb. Kiis kiire kolmene. See läheb mööda, aga Oliver Metsalu hästi ründe lauda minemas, aga siiski Kert Torbek suudab Rapla meeskonnale hoopis selle palli päästa. Kressler. Kohe tühja ääre pealt pikker rolli voolajuga mängitakse, liigutatakse pall edasi teisele äärele. Seal tundub, et põldojalt on pallikaotus tulemas ja Raadik selle oma meeskonnale jätta suudab. Olmrelt taas kolmene ja ka see läheb sisse, nii et 31-15 on kodumeeskond Teetlü korvpalliklubi seda kohtumist juhtima läinud ja vaatame, mis käigud siis Aivar Kuusmal siit varuks on, et seda vahet nüüd hakata ikkagi jõudsalt vähendama. Kressler taas pikerrolli nulli otsast mängitakse, sealt lahendust ei tule. Põldoja võtab ette Metsalu ja nüüd Metsalu ikkagi üsna lihtsalt laseb endale küll ära teha, aga tema õnneks siis põldoja korvialt sellel viskel eksib. Olmre nüüd üritab põrke sööduga leida Kiissi. Rapla mehed saavad jala vahele ja see tähendab siis, et kodumeeskond Külja Audist on jätkamas. Ja kui piiluda siia ka statistikasse, siis suurim erinevus on ikkagi lauavõitluses, kus siis hetkel TTÜ on peal numbritega 15-6 ja ründelauas siis koguni 6 palli on ülikooli meeskond võtnud. Raadik. Ja Raadik paneb 2 punkti veel ära ja tundub, et see viirushaigus, millest siin räägiti, see on pigem naljatades öeldes positiivselt kodumeeskonnale mõjunud, sest et tänast kohtumist ollakse küll väga hästi ja agressiivselt alustanud. Zedins, Raadik tema peal ja Zedins toob siis üle pika ajaga Raplale punkte juurde ja need ongi siis Rapla esimesed punktid alles teisel veerandajal, kui ligi 3 minutit on juba teist kümnendiku mängitud. Kiis ja võtab sealt kohe julged keskpositsiooni viske. Võibolla nüüd veidi ameeriklane kiirustas, igatahes vise läheb mööda ja Rapla juba tulemas. Torbek, Kressler. Ja Kressler kindlasti nüüd 1-1 tahab Käbinit ette võtta, seda ta ka teeb. Esimene vise läheb küll mööda, aga nüüd Käbin ikkagi lauavõitlus olukorras selgelt ameeriklase maha magab. Ja Aivar Kuusma siis oma legendaarse 3-2 maa-ala on jälle tööle pannud. Vaatame, kas see siis suudab TTÜ meeskonda rivist välja lüüa. Käbin, Metsalu. Ja 3 sekundit rünnata ja TTÜ on selgelt nüüd raskustes selle maa-ala vastu. Aga Rapla mängijad siis laua blokkeerimisel jäävad ikkagi niivõrd palju hätta, et Aare Alliko vilistab sealt vea Raplale. Voolaid saab sealt oma teise vea. Nii et Oots Audis siis kodumeeskond saab jätkata ja ühtlasi Raplal nüüd ka võistkondlikud vead täis, kui 3,5 minutiga näiteks TTÜ ei ole veel ühtegi viga teinud. Metsalu ja Rapla endiselt siis 3-2 maa-alas seismas ja praegu ikkagi väga ümmargune on TTÜ rünnak, aga nüüd hea teravus Käbinilt ja päris ilusa sooritsega nüüd korvialt läbi Norman Käbin selle palli sisse paneb ja siit võibolla, et Delfi top 5 üks sooritus lisaks. Torbek, Kajupank. Kressler, Kajupank pikerrolli mängivad. Kaldre, otsa joonelt teravus. Metsalu taas jalgadest ülemäära hästi nüüd ei liigu. Kuna sealt otsa joonelt nagu kordusest ka näeme, ikkagi laseb Kaldre läbi. Ja jätku olukorras siis Sten Olmrele siit tuleb esimene viga tänases kohtumises. Aga nagu öeldud, sai TTÜ-l võistkondlike vigadega probleeme ei ole, see siis alles esimeseks. Taas Kressler palliga ja väga palju ikkagi Rapla rünnak käib ümber ameeriklasest Kressleri. Kaldre, Zedins ja ei olnud Zedins kõige paremini selleks sööduks valmis. Kressler taas Käbinit ette võtmas, mängib ennast küll päris ilusti viskel,
aga paneb selle siiski mööda ja Käbin nüüd rahustamas TTÜ mängu. Olmre. Ja leitakse ilusti veel Kiis sealt üles, aga see oli see Kajupank, kes piisavalt hästi suutis keha anda ja tänu sellele Kiis ka selle viske mööda paneb. Edins. Ja Raadik teeb sealt nüüd vea ära, siin on Raadikule teiseks veaks. Aga jah, TTÜ hetkel neid vigu endale lubada võib. Ja TTÜ peatreener Rait Käbin siis ka kahte vahetust on siin läbi Martin Kiis väljakule tagasi tuua. Ja tuleb ka põhimängu juht Norman Käbin tagasi. Ja Siedinsi vastu nüüd on Sander Viilub seal jäänud vahetuse tagajärjel. TTÜ-l on vead täis. Ja siit tuleb 2-1, nii et Viilub saab siit vea kirja ja Siedint saab minna ka vabaviske joonele. Lätlane, kes siis eelmine hooaeg mängis Ventspilsi meeskonnas. Ja oleme siin mitmete ülekannete jooksul juba ka jõudnud rääkida, et ka eelmisel hooajal siis Aivar Kuusma Siedint siit oma võistkonda soovis. Aga jah, asjad päris nii ei läinud. Tegelikult see tiil oli juba üsna lähedal. Ja Raeliko nüüd näitab, et see korv ei loe. Ja ma usun, et tegu peaks olema nüüd selle reegliga, et kuna Levi Martin Kiis ikkagi seda palli puutus ja teadupärast, kui kaitsemängija palli puutub, siis pall muutub surnuks nii-öelda ja see tõttu seda korvi lugeda ei saanud. Kõik korvpalli eksperdid, antka andeks, kui ma nüüd eksisin, aga ma usun, et seda reeglit praegu just Jaara Allikuga praegu on seletamas, et kui pall puudutab kaitsva mängija kätt pärast vilet, siis pall muutub automaatselt surnuks ja tänu sellele seda korvi lugeda ei saanud, nii et kõik õige. Aga kaks viset siit tulid mõlemad mööda Siedinsilt. Kert Torveks saab küll veel ründe laua, aga tundub, et astub auti, nii et TTÜ jaoks siit ikkagi asjad lõppevad päris õnnelikult. Kaplale punkte juurde ei tulnud. Metsalu. Ja keegi nüüd TTÜ poolelt peab ikkagi korralikult selle Rapla kaitse seal lahti murdma, kuna praegu selle maala vastu käib ikka selline selge veeretamine väljakul. Et ei ole sellist konkreetset meest, kes võtaks ette ja teeks korralikult teravust. Nüüd raske vise Käbinilt, see läheb mööda. TTÜ mängijad ei saa ka ründelauda ja Rapla juba tulemas ja Kaldrelt nurgast kolmene. See läheb mööda ja Kiis korjab lauapalli. Ja nüüd jah, oleks TTÜ-l vaja seda meest, kes ikkagi teeks sellist korralikku sirgjoonelist teravust ja mängiks teised mehed loogilistele visetele. Ja Peil põrgatab endale vastu jalga ja järjekordne palli kaotus TTÜ-le Kaldre. Ja Metsalu teeb sealt oma teise vea ja Sven Kaldre saab siis minna vabaviske joonele. Kaldre, kes sel hooajal on koduliigast keskmiselt mänginud 29 minutit, selle ajaga visanud 6,8 punkti ja annud sinna juurde ka 4,3 resultatiivset söötu. Ja Balti liigas siis Kaldre näitajad keskmiselt 23 minutit, 5 punkti ja söödunumbrid seal kõigest 1,3. Aga Kaldre esimese vabaviske paneb ära ja vabaviske joonelt on Kaldre üsna hea käega kogu aeg olnud ja siit 2-2 veel juurde, nii et täna siis Kaldrelt vabaviske joonelt 4-4. Ja Pind taas palliga ja kuidagi selline rahulolu ikkagi on TTÜ mängijatesse tulnud, kui see suur eduseis kätte saadi, aga hetkel siis edu on küll, ütleme nii, et suures osas säilinud 10-punktiline, aga see mängupilt nüüd küll TTÜ jaoks midagi väga rõõmustavad siin rünnakul ei paku. Olmre jälle raske viske peab võtma ja ei ole tõesti seda teravuse tekitajat praegu seal väljakul TTÜ. Kressler, Kajupank, Torbek ei võta viset. Edasi Kresslerile, Kaldre edasi Siedinsile ja nüüd hästi Raplal pall liigub ja Siedins veel kõige tipuks paneb sealt nurgast ka selle kolmes ära, nii et vahe taas üle pika aja alla 10. 7-ga siis TTÜ veel ees on, aga Rapla ikkagi on
teinud sellest mängust kahe kuni kolmer rünnaku mängu, nii et, et sisuliselt on, võib öelda, Rapla tagasi mängu tulnud. Kui poolteist minutit esimese poole lõpuni siin TTÜ spordihoones. Olmre. Ja taas seisab TTÜ mäng. 12 sekundit rünnata. Peil. Ja tagasi Olmrele nurka. Ja jääb ka see kolmene lühikseks ja võrkab siis veel laua konstruktsiooni. Nii et ja on TTÜ mäng jäänud nüüd praegu väga, väga palju ikkagi kolmeste peale. Ja kui neid ära ei panda, siis see nii-öelda negatiivses mõttes lumepall hakkab kiirelt veerema ja meeste enesekindlus kaob. Kressler Käbini vastu. Ja väga lihtsalt ikkagi noor Käbin laseb endale nüüd jälle sealt ära teha ja Kressler on kindlust kogumas, kui 8 punkti ja 4 lauapalli on mehe arvel. Et Käbinil muidugi ka 2 viga ja ülemäära jõuliselt sealt mängida ei saanud. Metsalu ja see vise läheb nüüd väga pikaks. Ja Kajupangale lauapall. Ja viimane minut ka käima läinud, kui TTÜ veel 5 punktiga juhtimas. Kressler näitab liikumist pea ja see peaks siis tähendama, et pikk mees tuleb kattesse. Upson, selleks meheks on, aga Kressler hoopis ei kasutagi seda katet ja võtab lihtsalt Olmre 1-1 ette ja teeb seda edukalt. Ja nagu siin veidi karta oli, kui seda TTÜ ümmargust rünnakut vaadata, siis vahe kõigest 3 ja TTÜ on oma edu maha mänginud, mis vahepeal oli, kui ma ei eksi, lausa 16 punktiline. Kiis. Ja TTÜ on ka nüüd ikkagi päris pikalt kuival olnud rünnakul. Ja selle katsume kohe järgi vaadata, millal TTÜ viimati punkte sai. Igatahes sellest on päris palju aega möödas, ma julgeks väita. Viimased punktid TTÜ-l, kui mängida, jäi 4 minutit, nii et nüüd siis Kiis paneb vabaviske joonelt ära, aga sisuliselt 4 minutit oli TTÜ meeskond kuival ja viimane seis oli siis 35-19, nii et Rapla siis vahepeal tegi 13-0 vahespurdi, aga Kiis nüüd toob ka TTÜ-le vahelisest punkte juurde ja viimane rünnak jääb Raplale, kui 13 sekundit mängida, 10. Ja ilmselt Kressler on see mees, kes lahendab. Upson iga katte kattest. Kressleri käes endiselt pall Kajupank ja raskele viskele Metsalu nüüd hästi kaitses liigub, aga tundub, et kohtunik Janek Saluse näeb seal ikkagi vastu kätt lööki ja Metsalule siit ka kolmas viga, nii et nüüd ikkagi väga paha lahendus TTÜ meeskonnale, kui Kajupank vabaviske joonele läheb ja Rapla meeskonna kapten siis LHL Eesti liigas visanud 78%-lise täpsusega vabaviske joonelt, nii et teguga igati korraliku vabaviskajaga. Esimese Kajupank paneb ära, TTÜ-le nüüd 0,9 sekundit, siit veel jääb, läheb ka teine ja siit viskele õieti TTÜ ei jõua, nii et esimene poolaeg siin TTÜ-s on läbi saanud, kui TTÜ on selle ikkagi lõpuks võitnud 3 punktiga, 37-34 on numbrid tablool ja 3 punktilise eduseisus siis TTÜ läheb poolaja pausile vastu kodumeeskonna resultatiivsem esimesel poolajal. Levi Martin Kiis 12 punkti 8 lauapalli, nii et juba lähedal kaksik tuublile see mees ja Rapla poolelt siis kõige edukam 10 punktiga samuti ameeriklane Nolan Kressler. Aga seniks kui meeskonnad riietsruumides nõu peavad, meie ka siit tõmb nüüd läheb eelkõige rünnakul vähe liikuvamaks, vähe teravamaks ja kas. Ja siit Käbinilt kohe vähet õige ja esimesed 2 punkti TTÜ meeskonnale on tõsiasi. Ja Aivar Kuusma siin ei ole absoluutselt rahul nüüd selle Audi välja viskamisega, et nii lihtsalt see pall ikkagi vastas selle ära anti. Upson. Ja vaatame siis, kas rünnakul Aivar Kuusma jätkab endiselt maa-ala kaitses. Torvek leiab Kajupanga, Kajupank kolmene ja Kajupanga kolmene läheb nii, et Raplal on kohe siit vastus olemas ja vahe tuleb taas 2 punkti peale. Ja tundub, et Rapla ikkagi nüüd mees kaitset on mängimas. Olmre. Ja see võiks iseenesest nüüd TTÜ elu veidi lihtsamaks teha, kuna just Rapla mees kaitse vastu see eduseis sisse mängita, aga siit Käbinilt palli kaotus
Ja Rapla mängijad kiirrünnakus saavad vea kätte, nii et tundub, et Kressler, ei siiski Kaldre vabandust, on see mees, kes siit vabaviske joonele minemas on ja Kaldre siis täna 4-4 on juba vabaviske joonelt tabanud. Siit punkti lisa on oodata külalismeeskonnale ja kui läheb ka teine Kaldre vabavise, siis on viigi numbrit tablool 39 ja ootame selle teise vabaviske ka ära. Ja nii läheb 39-39, kui minut seda kolmandat veerandaega on mängitud ja Rapla meeskond siis on seisu viigistanud. 5-0 otsas palliga, käbid. Olmre. Raadik on üsna passiivne rünnakul tänases mängus olnud, kuna vaid kaks viset on väljakult sooritanud, kui nüüd tuleb siit kolmas ja see on ka tabav. Aga märgime siis ära, et Raadik on 4 veaga mängimas ja Oliver Metsalu 3-ga, nii et vigadega ETÜ põhimeestel on siin selgelt probleeme. Gert Torbek võtab 3-s ja see läheb nüüd päris mööda ja ETÜ taas tulemas. Käbin. Ei lähe Kressleri vastu lõpuni. Olmre tahab Raadikult katet saada. Apsan astub välja. Olmre jääb nüüd päris pikalt palliga. Suudab lõpuks selle ikkagi Käbinil anda ja Käbinil hea sööd Kiissil alla. Ja Gert Torbekult nüüd väga hea viga selle koha pealt, et Kiiss oli seal tegelikult juba, ma usun, mõtetes palli korvi panemas. Aga läheb Rapla jaoks asjad nii hästi lähevad, et ETÜ siis saab siit külge kõigest otsa Audi. Olmre taas palliga ja Apson jääb siin jalgadest veidi hiljaks ja saab sealt Olmre vastu ka veidi haiget, aga mehed lepivad kiirelt ära. Ja taas siis teeti üle otsa auti ja sama liikumisega mängitakse Olmrele pall. Ja Rapla mehed taas kahekesi peale ja tehakse seda edukalt, kuna Kaldre saab siit kätte pooleks palli. Aga pall siiski jääb kodumeeskonnale. No mäletatavasti teist poolaega alustas Rapla meeskond, nii et nool näitas seekord ETÜ poole. Ja kui koondise tsükkel on parajasti algamas, siis näha siin saalis ka Rumeenias mängivad Martin Paasojad, kes siis ka koondise ringi selleks koondise aknaks kuulub. Metsalu paneb sealt üsna raske viske mööda ja Rapla nüüd kiiresti tulemas. Kaldre teisele äärele Torbekult kohe kolmene tuleb. See läheb mööda ja olgu siis ära märgitud, et Gert Torbek siiani siis nulli peal. Ja väljakult esimesel poolajal vaid ühe viske oli sooritanud. Kressler. Kaldre ei võta kolmest. Apsonile. Ja Apson läheb sealt nüüd ülevalt alla seda palli panema ja Raadik jääb seal nüüd üsna pahasti ette ja tundub, et saab mees ka korralikult haiget. Ja loodame, et Raadik ikkagi saab mängu jätkata. Tundub, et põlvees sealt Apson sisse läks, aga jah, õnneks Raadik ikkagi omal jalal kõnnib ära ja sunnitud vahetus siis Tõnis Peil tuleb tema asemel väljakule, aga pall jääb siiski Rapla meeskonnale, kuna teetüü mängijatest pall auti läks. Ja Kaldre siis auti sisse panemas. Kressler, Viker Rolli, Apsoniga mängitakse ameeriklased oma vahel. Ja tundub, et Apson saab sealt katte vea. Ei siiski mitte. Gert Torbek hoopis saab sealt kolmanda vea. Nii et ETÜ jätkab. Olmre. Pikalt taas nüüd pall Olmre käes. Kiis, Apson tema peal. Raske on see asi seal kõik, aga lõpuks ikkagi see viga sealt Aare Alliku poolt vilistatakse. Ja Aivar Kuusma seal ka kohtumise vanemkohtunikuga dialoogi astub. Ja Kressler on siis hoopis see mees, kes sealt alt tundub, et selle vea ära võtab. Ja Kiis siis saab minna vabaviske joonele, kus ta täna on juba ka käinud ja visanud siis 3-3. Nii et hea viske käega mängijaga on tegemist. Ja nüüd siis Kiissi arvel 13 punkti ja 9 lauapalli, nii et kaksik tuubel on ühe lauapalli kaugusel. Ja läheb ka teine
Kiisi vaba vise ja on sümpaatselt ameeriklane siia Eesti liigasse sisse tulnud. Keskmiselt seni kahe mängu 32 minutit Eesti liigas 12,5 punkti ja 11 lauapalli keskmiselt, nii et TTÜ võistkonnal ikkagi selgelt abi on siit tulnud. Torbek. Ja Torbek paneb ka selle viske mööda, nii et siin nüüd kolm järjestikust kolmest on Torbek kolmandal veerandajal võtnud, aga ründelaud läheb Rapla meeskonnale, Kressler eksib kolmesel. Ja Kävin taas rahustab. Võibolla, et võib öelda, et selline kiire mäng sobis TTÜ-le pigem paremini ja võibolla, et mängujuht Kävin peaks just pigem kiiremaks seda TTÜ mängu ajama. Et on ju tegu noorte ja vihaste meestega, et kohati selliseks veeretamiseks on see TTÜ rünnak siin läinud. Kiis võtab kolmese nurgast ja Kiisi kolmene läheb ja Levi Martin Kiis on, nagu siin just ka rääkisime, head mängu tegemas. 17 punkti 9 lauda ameeriklasest eesliini mängi arvel. Napson. Ja TTÜ siis taas seitsmega ette on rebinud, kui Rapla tuli viigi peale, aga nüüd väike minispurt 7-0 TTÜ poolelt. Torbek seekord viset ei võta. Leiab Kaldre ka üsna ebakindel. Annab ekstra söödu edasi Kresslerile, aga õigesti teeb. Kressler paneb kolm ära ja Rapla taas tuleb nelja peale. Kui 6 minutit kolmandat veeranda aega mängida. Kävin ja kutsub nüüd Kiisi endale kattesse. Ja välja veel Peilile. Peili vise läheb mööda, Kiis hüppab valel ajal õhku. Ja tänu sellele saavad palli Rapla mängijad ja hea sööduga Kressler leiab nüüd Apsoni ja Apsonil ei ole sealt raskusi selle palli sisse tõstmisel. Nii et suurepärane sööt nüüd Rapla mängujuhilt, kellele see küll täna alles teiseks resultatiivseks sööduks. Ja nüüd Olmre mängujuhi koha peale jäänud. Kiis tagasi Olmrele ja nüüd on üsna vaba tee, aga suudetakse siiski Olmre näppude vahelt see palli ära lüüa ja teiselt poolt tuleb juba Rapla kiirrünnak ja Sven Kaldre paneb palli. Esimesel poolel korra käinud grusiinist mängujuhi Levan Mašulja, nii et vaatame, kuidas see nüüd TTÜ mängu elavdab. Kiis Metsalu palliga. Mašulja, Kiis küsib sinna nüüd Apsoni vastu palli. Läheb ka vasaku käega kenasti viskele, aga vise seekord läheb mööda ja Apson on ise see mees, kes ka sealt kaitselaua maha võtab ja Apsonile see alles teiseks lauapallist tänases kohtumises, aga esimesel poolajal ka Apsoni mänguminutid jäid üsna napiks, kui vaid 6 minutit peatreener Aivar Kuusma teda väljakul kasutas. Kressler, Apsoni käes nüüd Kiisi vastu pall. Seal on selline mõnus võitluspaar täna tekkinud ja seekord jääb peale Devonte Apson, kes viib siis üle pika ja Rapla meeskonnaga selles kohtumises juhtima. 48-46. Rapla eduseis on omamas. Kiis. Ja antakse nüüd lühema Kressleri vastu ja seekord Kiis samamoodi vasakult poolt, aga erinevus on vaid selles, et seekord siis tabloole 2 punkti kirja tulevad. Ja Mašulja nüüd laseb Kressleri kaitses läbi, aga suudetakse see viga õigel ajal ära teha. Ja see on TTÜ-le siis võistkonnlikult alles teiseks veaks, nii et 2 viga võib TTÜ-sit veel teha. Raplal on üsna ammu juba võistkonnlikult vead täis ja Kävin tuleb tagasi, nii et nüüd TTÜ siis kahe mängujuhiga toimetamas, kui Kävin ja Mašulja koos väljakul. Ja Olmre siis sai puhkama, aga Kaldre siit hästi ründab korvi kohe. Ja Pein teeb siit oma esimese vea ja Kaldre saab siis taas vabaviskejoonele minna. 6-6 täna seni. Rapla ka vahetab. Seni siis endiselt veel nulli peal olev Gert Torbek läheb pingile ja Kajupank tema asemel väljakule. Aga Torbekul siis 5 resultatiivset söötu on kirjas, nii et päris tühjade näppudega Gert Torbek siin ikkagi ei ole. Ja Kaldre taas 2-2, nii et jätkab 100%-liselt vabaviskejoonelt see mees. Ja Rapla taas kahega ette on rebinud. Mašulja, Käbin. Metsalu, Kajupank tema peal. Ja päris nüüd sellise ebastandardse liigutusega Metsalu ennast viskele viib, aga vise läheb mööda ja Gregor Ilves siis on Rapla poolelt mängu koha peale tulnud mees, kes siis ka esimesel poolel korra proovida sai.
Jedins ja nüüd Mašulja tema peal. Ja paneb sealt ikkagi selle laba käe vastu, mis sellest hooajast lubatud ei ole, nii et ega siin ülemäära midagi vaielda ei ole. Tohib siis kasutada alumise mängi. Ja viigi seisud siis. Roland Gressler järjekordselt Rapla rünnakut üles võtmas ja Kevin sealt survet on andmas. Kajupank, Raadik tema peal. Need mehed kindlasti koondise aegadest üksteist hästi tunnevad. Gressler. Ollakse tegelikult päris kaugel Gresslerist, aga jah, hetkel Ameerikline sealt viset ei võta. Mängitakse hoopis ebavõrdse vahetse peale, kui Kajupanga vastu oli jäänud Norman Käbin, aga sealt Indrek Kajupank resultaati juurde tuua ei suuda. Viimane minut kolmandast veerandajast on siin ka käima läinud. Pajumets, Olmre, Raadik ja 6 sekundit nüüd rünnata. Taas väga raskele viskele peab sealt Raadik minema. Pajumets on hästi võitlemas. Aga kuna pall ikkagi korvirõngast ei puudutanud, siis läheb pall siit üle Rapla meeskonnale ja Aivar Kuusma siis, mis meiega võibolla ülekande algusest ei ole liitunud, siis Alexela korvpalli meistriliiga läheb nüüd väiksele pausile, kuna koondise mängud on ees ootamas ja selline 10-päevane paus, aga pärast seda kindlasti oleme juba igapäevaselt Delfi TV eetris tagasi ja Kert Orbekult esimesed punktid tänases kohtumises ja need on üsna vajalikud, kuna Rapla siit pääseb 2 punktiga juhtima ja Aivar Kuusma siis taas maala on peale pannud siin viimaseks kaitseformatsiooniks. Ja vaatame, kuidas TTÜ lahendab. Pajumets, Olmre ja päris ilusti nüüd see asja ära lahendatakse ja Olmre siis peaarhitekt ja taas viigi numbrit tablool 3 sekundit jääb, kuidas Gressler lahendab, läheb lõpuni. Aga jah, pall jääb laua ja korvirõnga vahele, mis tähendab, et kolmas veerandaeg on lõppenud viigi seisul. 55-55, läheme siis neljandale veerandaastu ja taas siis õige aeg paus teha. Ja Rapla, Gressler, Korvek, Kaldre. Ja korvial siis välismaa jõud Apson ja Zedins. Ja Rapla saab siit ühtlasi ka esimese rünnaku. Vaatame, kas külalismeeskond suudab kohe juht ohjad haarata. Apson palliga. Kiis tema peal, ameeriklased oma vahel. Kaldre. Gressler ja Apson küsib Kiisi vastu. Ja nüüd on Kiisil ka veidi õnne, et see viga sealt ära vilistatakse, kuna see ütleks ilusti läbi. Apson oleks selle ilmselt ülevalt alla ramminud, aga Jakisile siit esimene viga alles tänases kohtumises mehel siis, kell on juba kaksik tuubel kirjas, 19 punkti 10 lauda. Nii et oma tavapärased keskmised Levi Martin Kiis taas on ära teinud. Ja otsaudist Rapla jätkab Gressler. Oi, nüüd seal Kiis vigastab pahasti kas põlve. Aga loodame ikkagi, et hea korduses siit ka näeme. Jaa, jalg läheb paasti tagurpidi. Jaa, hüppeliiges ikkagi pigem on see, mis seal viga saab. Torbek osemel tuleb väljakule Indrek Kajupank. Ja Kiis on tagasi, nii et tundub, et see hüppeliigese väänamine nüüd kõige hullem ei olnud. Ja saab mees mängu jätkata. Olmre. Käbin võtab kolmese. See läheb mööda ja Lätlanes Jedins kõige kõrgemal lauapalli noppimas. Gressler. Ja kohe võtab ameeriklane sealt ette ja hästi võtab ja vasaku käega siis seekord 2 juurde ja Rapla 3-ga peale rebinud. Olmre Kaldre vastu 1-1 sealt hästi kehasse läheb ja nüüd ilusti Olmre tunnetas selle ära, et oli Kaldrele juba kõrvale saanud ja kehasse sealt läks. Vältimaks seda, et Kaldre saaks ta viset blokeerida. Nii et koondise kandidaat Sten Olmre siit vabaviski joonele läheb. Mees, kes siis suvel läbis kaitseväeteenistuse ja on siin vormi kogumas. Olmre näitajad sel hooajal keskmiselt 5 mänguga 28 minutit väljakul 12,4 punkti. Lisaks 3 lauapalli ja vabaviskeid ka. See mees hästi viskab enne tänast 84% joone tagant. Ja 2-2 tuleb ja TTÜ kaotusseis siis väheneb 1 punkti peale. Ja pall ikka Gressleri käes, kelle muu.
Kajupank. Kajupank seal Metsalut on kohe ette võtmas, aga suudavad Tetü mängijad ikkagi piisavalt hästi. Kajupanka segad, aga pall siiski jääb Raplale, kuna kohtunikud siin näitavad, et läks pall auti kodumeeskonna mängijatest. Aga seal kohtunike brigaadil veel midagi oma vahel läbi on arutada. Seal vanem kolleeg Halliko seal noorematele meestele on sõnu peale lugemas ja saab siis otsa audist mängi jätkuda. Zedins, Kressler. Ja sealt võibolla liiga läbi nähtav sööt ja pikkade kätega Kies sellega vahelt võtab. Ja nüüd Ameerikne nurgast kolmene kohe kiirelt. See läheb mööda, Metsal on hästi ründe lauas ja Kies lõpuks surub selle palli lihtsalt jõuga sisse. Ja nüüd siis abitreener Chris Killing on pingi peal korralikult emotsiooni ja looma välja laskmas. Selle soorituse peale siis. Ja Tetü ühega peal, 7 minutit kohtumise lõpuni. Kaldre. Kajupank tuleb üles pallile vastu, edasi Kresslerile. Pikerrolli taas Apsoniga mängitakse, nende meeste koostöö hästi toimib ja toimib ka seekord, aga Apson jätab nüüd üsna lihtsa viske korvi alt ära panemata. Olmre kiire vise sealt tuleb, see läheb mööda. Metsalu on taas väga hästi ründe lauda minemas, aga seekord ikkagi Rapla mehed kontrollivad kaitse laua ära. Zedins. Ja välja lohakas sööt nüüd Kresslerile ja taas selline üsna rumal palli kaotus nüüd Rapla meeskonnalt. Ja Zedins teeb sealt kohe ise ka vea ära. See peaks olema lätlasele siis tänases kohtumises alles esimeseks veaks, nii et ei hullu selles osas Raplale võistkondlikult kolmas, kui Tetyl on kaks viga neljandal veerandajal tehtud. Ja võtab Kuusma siis ka lätlase puhkama ja toob Gert Torveku asemele, nii et nüüd siis Indrek Kajupank liigub number 4 positsiooni peale. Ja Kiis Apseni vastu ameerikased oma vahel ja Kajupank läheb hästi nüüd tuubeldama sinna. Jääb ikkagi pall Tetü mängijatele Olmrelt keskpositsiooni vise, aga taas Oliver Metsalu juba mitmendat korda nüüd siin neljandal veerandajal sekkub ründe lauda ja seekord õigel ajal ka õiges kohas ja lükkab sealt siis kaks punkti omadele juurde. Tetü kolmega peal, 6 minutit kohtumise lõpuni. Kaldre, kuidas nüüd Rapla vastab? Gert Torbek, täna üsna tagasihoidlik olnud. Ja Kresler Apson, kes muu taas seal pikerrolli on arutamas ja raskele viskele sunnitakse nüüd Nolan Kresler, aga Apson on seal, et seda olukorda paikamas ja sõrme otstega lükkab palli siiski korvi. Ja Kaldre seal käsi plaksutades veel omasid on ergutamas. Sten Olmre. Ja pikka rünnakut nüüd Tetü mängib 8 sekundit rünnata. Raadik. Ja need mehed üksteist seal korvial hästi tunnevad. Ja Kiis lõpuks kuidagi ikkagi selle palli korvi saab. Esimene vise läheb küll mööda, aga ise mees ründe lauas ja lõpuks toimetab palli korvi, nii et Tetü saab jälle kolmega ette. Ja nulli otsas nüüd kas 1-1 Kressler võtab käbini ette. Ja jooks. Ja ikkagi tundub, et see tugi jalg sealt tõusis enne kui pall põrkesse läks. Ja koosseisus Norman Käbi, Nivala Pajumets on taas väljakule toodud. Oliver Metsalu, Levi Martin Kiis ja Toomas Raadik ja Rapla, kes ilmselt taas 3-2 maa alas, nagu mulle tundub. Nolan Kressler, Gert Torvek, Sven Kaldre, Pajupank Apson ja kohe nüüd rumal palli kaotus Tetü mängijatelt ja Raplal võimalus tulla. Devonte Apson, kes siis eelmisel OL Soome kõrgliigas mängis. Kressleriga taas pick and rolli mängitakse ja Apson nüüd jõuga lükkab sealt ka nelja veaga Raadiku eest ära ja toob taas oma meeskonnale punkte juurde, nii et Rapla taas siis ühe punkti kaugusele tuleb ja jätkatakse 3-2 maa alas, nii et Aivar Kuusma on oma formatsiooni taas tööle pannud. Kiis, Pajumets. Käbin, 4 sekundit rünnata. Ja nüüd Käbin raskele kolmesele läheb, see läheb ka mööda. Pajumets läheb seal küll veel palli päästma, aga lõpuks ikkagi see auti läheb, nii et Rapla siit. Tetü vahetab, et Rapla tuleb number 4.
rünnakule taas tulemas on. Ja Olmrel jäi see puhkus üsna lühikseks, kuna taas tuleb tulla väljakule, seekord siis Metsalu aseme. Aga usun, et ka Metsalu on siit veel tagasi tulemas. Kressler taas palliga käbin tema peal. Ja juba korduvalt seal Apsoniga täna pikker rolli mängitakse ja päris hästi see ameeriklaste duo toimib. Kajupank kolmene. Ja läheb see mööda ja Kiis võtab oma 13. lauapalli juba täna. Ja siis 23 punkti ka veel mehe arvel, nii et Kiis on täna siin kodusaalis ikka päris suure mängu teinud. Olmre 10 sekundit rünnata ja Rapla maa-ala tuleb taas tunnistada töötab. Käbin, Olmre, kolmene, jääb lühikseks, aga Pajumets on õigel ajal õiges kohas, siiski Apsoni pikad käed on seal ees. Lõpuks siit korvi alt pooleks pall tuleb ja kellele näitab nool, tundub, et TTÜ saab jätkata. Ja nüüd päris ohtlik sööd sinna nulli otsa ja Rapla mehed saavadki selle vahelt kätte Kert Torbeks siis peaarhitekt Kaldrele nurka ja Kaldre paneb kolmes ära ja üli lohakas sööt nüüd küll sinna üles nulli otsa käbinile ja teetud treenerid seal muidugi appeleerivad ka veal, aga jah, olukord on juba läbi ja Rapla meeskond on märkamatult siis kahega ette rebinud sellest üsna rumalast teetud palli kaotusest. Aga mängid on veel küll 3 minutit 10 sekundit. Ja Rapla poolelt vaadatuna siis edu numbrit 68-66. Aga kuna Aleksela liiga nüüd läheb väiksele pausile, siis vaatame üle ka turniiri tabeli. Esimesel kohal siis valitsev meister Petse Kalev Graamo, kes seni veel koduliigas kaotsekibedust ei ole tundnud. 6 võidu ja mitte ühegi kaotsega. Teine meeskond kindlasti paljudele mõned üllatuslikult PC Valga Valka Maks ja Moorits, kes on samuti 7 mängu pidanud ja ainus kaotus siis seni ongi valitsevad meistrid PC Kalev Graamalt tulnud ja alles siis saadi magus võit koduväljakul Tartu Ülikooli üle. Ja tänane külalismeeskond Rapla siis kolmandal kohal, õigemini jagamas kolmandat neljandat kohta Tallinna Kaleviga. 4 võitu 3 kaotust mõlemal meeskonnal. Pärnu viiendal Real 3 võidu 5 kaotusega ja edasi siis tuleb kuuendal alles Tartu Ülikool 2 võidu 4 kaotusega ja 7. positsioonil TTÜ 1 võit 5 kaotust ja G4-s Noorte liiga siis hetkel turniiritabeli punane latern mitte ühegi võidu ja 5 kaotusega. Aga võistkonnad taas väljakul, viimased 3 minutit just nüüd käima läksid ja Rapla 2-ga ees. Ja tundub, et Rapla tagasi meesmees kaitsesse on läinud. Olmre, Kajupank tema peal, Raadik küsib Kaldre vastu palli. Ja Kaldre teeb sealt vea ära ja nüüd võibolla Rapla meestel veidi õnn, et see viga sealt ära viilistati, kuna Raadik oleks leidnud vaba tee korvile. Ja Rapla meeskonnal nüüd võistkondlikud vead täis. TTÜ on neljandal veerandel 2 veaga patustanud, nii et TTÜ saab siin 2 viga endale veel lubada. Ja iga Rapla järgnev viga siis tähendab TTÜ meeste jaoks 2 vaba viset. Kiis nurgast kolmene ja läheb see nüüd väga pikaks. Apson oli seal ka hästi käega juures ja nüüd Rapla võtab veidi hooma aha. Kaldre tagasi Kresslerile, Apsoniga pick and rolli. Kajupank, eelmise kolmese pani Kajupank mööd, aga seekord Rapla meeskonna kapteni ei eksi ja viib Rapla nüüd 5 punktiga juhtima. Metsalu. Ja TTÜ poolelt on nüüd hädasti vastust vaja. Metsalu palliga. Ja läheb lõpuni ja ei lähe see vise sisse paremalt poolt. Pall tuleb rõngast välja. Ja taas Rapla tulemas. Kressler. Käbini vastu nüüd Apson on jäänud, aga suudetakse tagasi vahetada. Taas kutsub Kressler Apsoni katet mängima. Torbek nurgast kolmene. Ja Kiis korjab selle lauapalli. Olmre. Kas võtab sealt kohe Kaldre 1-1 ette ja saab kätte vea ja paneb selle 2 veel ka siit ära, nii et ülimalt vajalik korv nüüd TTÜ meeskonnale. Ja Olmre arvel siis nüüd 19 punkti, nii et ka vaikselt on see mees oma hooaega käima saamas ja täna ikkagi ka jõudsa punktiskoori endale kokku korjanud. Ja Kaldrele siit
neljas viga tuli. Ja Olmrel siis üks vaba visega kasutada veel. Nii et Olmre arvel nüüd siis 20 punkti ka kirjas. Ja TTÜ kaotusseis tuleb kahele punktile, kui minut 40 kohtumise lõpuni. Kaju Pankraadik tema peal. Rapla nüüd ilmselgelt veidi pikemat rünnakut on mängimas. 10 sekundit rünnata. Torbeks Jedins pikerrolli. Kaldre võtab sealt kolmese. See läheb mööda ja Metsalule läheb lauapall. Ja taas pall Olmre kätte. Ja Olmre nüüd tundub kehakeele järgi. Tahab irmsasti siin lahendada. Aga see vise läheb mööda ja Olmre ei suuda ise nüüd absoluutselt uskuda, kuidas see sealt välja tulla sai. Ja Norman Käbin nüüd olukorrast väljas. Kuidas Kressler lahendab, Kiis jääb tema peale, vahetatakse tagasi, Kaju Pank, Kaldre. Ja Kaldre sealt ilmselgelt on näha, et praegu viset võtta ei taha, Raadik astub välja, Zedins. Keskpositsiooni vise läheb mööda, Raadikule lauapall ja viimane minut on käima läinud, kui Rapla on kahe punktiga juhtimas. Ja ilmselt otsitakse Olmret ja kutsub Kiisi kattesse. Siedins astub välja, Olmre kolmene, 45 pealt läheb taas mööda ja taas peab TTÜ kaitses mängima. Rapla nüüd päris lõpuni ei saa mängida, nii et TTÜ siit viga ei pea hetkel veel tegema. Kressleri käes pall, Käbi tema peal. 71-69 on Rapla seda kohtumist juhtimas, kui 20 sekundit jääb mängida ja Käbi nüüd ikkagi teeb vea ära, aga kõige targem viga see nüüd ei olnud, kuna rünnaku aeg läheb 14 sekundile. Ja kui Rapla nüüd peaks lõpuni mängima, siis jääb TTÜ-l ikkagi väga vähe rünnata. Ja tundub, et Aivar Kuusma siit võtab. Ja nüüd siis saab näha, kas TTÜ ikkagi kasutab nüüd oma vead ära ja saadab kellegi Rapla poolet vabaviske joonele. Või riskitakse sellega, et endale jääb cirka 5-6 sekundit vaid. Ja kahekesi hästi minnakse Torbekule peale ja suudab ikkagi Torbek kogen mängijana sealt palli visata vastu Norman Käbinit, kellest ka pall auti läheb, aga jah, TTÜ mängijad olid vahetlõikele hetkel küll päris lähedal. Suudetakse ikkagi Kresslerile see pall viia, Käbin teeb sealt vea ära. See on võistkondlikult nüüd neljas, nii et ei järgne vaba viskeid ka praegu. Ja nüüd siis ilmselgelt TTÜ peab juba vea peale minema ja lootma siis, et Rapla poolelt keegi vaba viskeid mööda viskaks. Ja nüüd ilmselgelt tuleks vältida, et Kresslerile see pall läheks. Ja ikkagi lõpuks läheb see pall Kresslerile ja ei suuda nüüd TTÜ mängijat ka sealt viga teha. Ja aega aina tiksub. Ja kui 3,9 jääb mängida, siis läheb Rapla vaba viske joonele ja... Ja mees, kes siis kahte vabaviset viskama läheb, on Nolan Kressler. Esimese paneb ära ja kui Kressler peaks tabama ka teise vabaviske, siis on vahe nelja peal. Nii et sel juhul on ikkagi Rapla võidule juba väga lähedal, kui 3,9 sekundit on kõigest mängida. Ja vannab Kressler ka teise vabavisk ära ja TTÜ-l on nüüd siit hirm kiirest lahendust vaja, aga ilmselt ka see ei päästa enam. Ja mäng on läbi saanud. Üsna madala skooriline mäng täna siin TTÜ spordihoones. Lõpeb siis Rapla võiduga. 73-69 on numbrit tabloola, aga Olmre siit saab ikkagi kolm vabaviset. Nii et see küll midagi suurt enam ei muuda. Olmre saab siit vaid isikliku... statistikat kasvatada. Aga jah, Rapla on siis selle mängu igal juhul võitnud. Ja lõppnumbrid siis 73-72, nii et lõpuks siis Rapla vaid ühe punktiga selle mängu täna siin TTÜ spordihoones võidab ja Kressler siis 20